Marka bung 8. Mipi 4000 vakna. Huai nite in mipi tampi tak a hong om nawn ua, nek ding bangmah a nei kei ua. Aman nungzuite a sam a, a kiang uah, Mipite tuin ka kiangah ni thum a om ta ua, nek ding bangmah a neih louh ziak un ka lainat mahmah hi. An ngawlin a inn uah paisak leng lamkal ah a bah kha ding uh. Khenkhatte houh a hong paina uh a gamla mahmah ngal a, a chi hi. A nungzuiten, Min hiai gamdai ah koi a tanghou in ahia mite a hihvah theih ding uh? chiin amah a dawng uhi. Huan aman, Tanghou phel bangzah na nei ua? chiin amau a dong a, amau, Phel sagih, a chi uhi. Huan mipite leia tu dingin thu a pia a, tanghou phel sagih a la a, kipahthu a gen khitin, a balkham a, ama ua lui dingin a nungzuite kiangah a pia a. Huchiin mipite maah a lui ta uhi. Ngasa tawmchik leng a nei ua, aman a vualzawl a, huaite leng ama ua lui dingin thu a pia a. Huchiin a ne ua, a kham chiat ua, bawm sagih dimin a kham val nen uh a luak uhi. Amau 4000 vel ahi ua, aman amaute a paisak ta hi. Amah bel a nungzuite kiangah longah a tuang pah a, huchiin Dalmanutha gam a tung uhi. Chiamtehna ngetna. Pharisaite a hong pai ua, amah a ze-etna dingin amah apan van akipan a chiamtehna zongin amah a hong sel uhi. Huan amah a lungsimin nakpiin a nak kuaikuai a, Bang achia hiai khangten chiamtehna zong uh ahia? Chihtaktakin ka hon hilh ahi, hiai khangte kiangah chiamtehna himhim piak ahi kei ding, a chi hi. Huchiin amaute paisanin longah a tuang nawn a, gal khat lamah a paisan ta hi. Pharisaite leh Herod silngou. Huan nungzuiten tanghou a tawi mangngilh ua, tanghou phel khat kia lou ngal longah tanghou dang himhim lah a nei kei uhi. Huan aman a kiang uah, Pharisaite silngou leh Herod silngou lakah kiveng unla, pilvang un, a chi hi. Amau, Tanghou i neih louh ziak eive, chiin a kingaihtuah uhi. Jesu'n huai a theihin a kiang uah, Bangziaka tanghou na neih louh ziak ua kingaihtuah na hi ua? Tu nangawnin na theisiam kei lai uh maw? Theisiam lou lai maw? Na lungtang uh na khauhsak ua hia? Mit nei napiin na mu kei ua hia? Bil nei napiin na za kei ua hia? Thei gige lou uh maw? 5000 laka tanghou phel nga ka balkhap lai a, a nen bawm bangzah ahia na luah dim uh? a chi hi. Amau, 12, a chi uhi. Huan 4000 adia sagih ka balkhap laiin a nen bawm bangzah ahia na luah dim uh? a chi a, amau a kiangah, Sagih, a chi uhi. Aman a kiang uah, Bangchidana tu nangawna theisiam lou lai na hi ua? a chi hi. Bethsaida a mittaw hihdamna. Huai nungin Bethsaida a hong tung uhi. Huan a kiangah mittaw a honpi ua, amah a khoih dingin a ngen uhi. Aman mittaw khut a len a, khua akipan a pi khia a, a mit ah chil siain a tunga khut a koih khitin, Khua na mu thei hia? chiin a dong hi. Aman hong dak khia a, Mite ka mu, singkung pai bangin ka mu, a chi hi. A mit ah a khut a koih nawn a, a hong hak khia a, hong dam maimah a, bangkim chian takin a mu thei ta hi. Huan Jesu'n khua ah leng lut ken chiin a inn ah a paisak ta hi. Peter in Jesu Khrist hihna a puang khia. Huan Jesu leh a nungzuite a hong pai zel ua, Kaisaria Philippi khuate a hong tung ua. Huan pai kawmin a nungzuite kiangah, Miten kei kua ka hi hon chi ua? chiin a dong hi. Amau, Baptispa Johan ahi, a hon chi ua. Midangin, Elija ahi, a hon chi ua. Khenkhatin bel, Zawlnei kua hiam ahi, a hon chi uh, a chi uhi. Huan aman a kiang uah, Ahihleh nou kei kua ka hi na hon chi ua? chiin a dong hi. Peter in a kiangah, Khrist na hi, chiin a dawng hi. Huan aman a tanchin kuamah hilh lou dingin a chi bikbek hi. Jesu'n a sihna leh a thohnawnna ding a genkhol. Huan Mihing Tapa in thil tampi a thuak dingte, upate, siampu liante, laigelhmite deihlouh a a om ding, hihlup a a om ding leh ni thum nunga a thohnawn ding thute amau a hilh hi. Huai thute chiantakin a gen hi. Huan Peter in amah a pi tuam a, a tai hi. Himahleh amah a hong kihei a, a nungzuite muhin Peter a tai a, Setan, ka nungah pai in, Pathian thilte ngaihtuah louin mihing thilte na ngaihtuah zaw, a chi hi. Huan mipite nungzuite toh a sam a, a kiang uah, Kuapeuh in hon zuih a ut leh amah kingaihsak louin ama cross puain hon zui hen. Kuapeuh a hinna humbit utin a tan dinga, kuapeuh keimah ziaka, tanchin hoih ziaka a hinna tanin a humbit ding hi. Mi'n khovel a pumin nei henla, a hinna tan taleh amah adingin bang a phatuam dia? Mi'n a hinna tangin bang a pe thei dia? Kuapeuh hiai khang a angkawm leh gilou chingte laka keimah leh ka thu zumpih Mihing Tapa in angel siangthoute toh a Pa thupina a kivan a a hong hun chiangin huai mi a hon zumpih thuk sam ding, a chi hi.